Ration card asang kejor alam ke keklang. Kedo kelak aphan akejoi asang sorkar pen kipipon asang Tarapung arat aphan piponpe si chojor inghudet pu alam ke keklang. Sang kelongle arat atum pen pherangke amei kangnipon. Lakhai 25 Nilip keparlo Inglong ahavar Upper Tarapung lapen Lower Tarapung arat aphan sorkar pen FP shop holder Ramsing Kro aphan paklem toilo. Laso along Tarapung arat kedukdet apot achiklo jonvang ta Tarapung pen Dolamara an machine keber mate fingerprint kipidun bomlo. Bonta Ramsing Kro aning kehingno dak ajok lapen kachomatha kechokche ajok receipt ta pipe lapen sang kipipon ta dunde archet pulote sang kelongdunde batai dopiklo pusi hadak arat atum ningje renti. Lapen ahut pen ke sang piji pupo pavang nak aphong do-olo. Bonta asang kejor chonghudetpo rat atum longponpe. BJP local committee atum pen FP shop ke Ramsing Kro aphan kepek longlelo lapen paklem ta longlelo puta ningje ponthu. Athe Ramsing Kro ke Nilip amonit ta kalilo, Duarbagori amonit binonglo, la-anchot ta kalisi nelitum local committee aphan ta me abatai batai nongno nangkejo aphong do-olo. Lapen rat aphan aduk kanghoi pen ajok niphai 13 Paipai achiklo ningkan 2024 arni pherangke amei ingniponlo lasi non kikhibom MAC Pobitro Rongpi aphan pherangke amei pen FP shop holder Ramsing Kro aphan licensing thanvek nangpo pusi local committee BJP ahin pen akehai Pobitro Rongpi aphan choningripon. Tangte alanglitum kaningje alam le arjupon sinang. To pini dak Upper Tarapung PS along dak Khorsing Lekthe arong along pini nelitum laso achetai along press meet kangni nangkok mate kedo nangkok press meet kangni alamthe lalo. Pini aphrangsi lake social la media hoi atum aphan seme nelihin pen akero pilo. Alanglitum dak nelitum kehang pen alangtum nangkachetongdun apot nelihin pen suri suri akero pilo. Lasi pini nelitum bikhek-koi dak press meet kangni nangkok alamthe lake kedamtang hithi rui ruini aphrang pen Tarapung along FP shop asang alam ke aputhak penang an arat atum inut inut pen alam klanglo. Lasi kadokave arlok along kechisorsar sai mate kachipusai alam klanglo. Laso aputhak kapangsamji mate kachingvaiji aphan nelitum mei chehanglo. Laso angbong si pini nelitum dak press meet ingnilo. Lasi nelitum kangni nangkok alamthe abang lalo. Alanglitum laso asang kedamtang apor an seme nelitum arlok along penang kechokche dolo sitame nelitum pusi langdun ingsamdunri pen mate ingsamjin pen si nelitum pu chepakeng bomlo. Sitame non aduan abang alangli Ramsing Kro alangli sitame asap o keklem par mate akechokche dokok ajoine si pini nelitum press meet ingni nangkoklo. Lasi alangli rat along kepinangji apaipo ateng pen kepipedet sang kejor pu alam ke keklang pen ajok. Lasi laso asang akejor chiklo jonni anbak alangli pipedetlo. Lapen pi pen sitame puthot angsong pen a-report ateng pen pute dak kelongle si 50% si longledetlo. Lasi laso aputhak rat kahuri sai along nelitum PS along pen neli president hoi lapen arlok isi along seme thekthedet ta Gaonbura hoi session, Gaonbura session along seme president hoi pen neli press meet kangni ke lalo. Arlok along kemesenji aphan, nat nat lahin lahin ning chingsamji aphan. Lasi pini nelitum achetai along ladak nelitum kang keningje nangkok ke alangli sang kechojor aputhak point isi lo. Lapen point hini angbong along abang ke alangli isi akechokche abang ke lalo. Kedamtang asang along nelitum local committee aphan klem kechokche along aputhak. Athe local committee atum dak penang amonit atum akacherap do. Local committee atum si sang kechojordun lapen local committee atum dak BJP along keklemdun worker atum si sang kepanglim mate sang kechojor-et pu alam ke keklang along abang. Lasi nelitum lamklar kepi kangtung. Lasi nelitum dak thangnat akacherapdun ave. Lapen nelitum laso along sang kachojordun pu pini nelitum chethekdun longle. Lasi laso along abang nangli la kadokave arat atum aphan seme neli ahin pen lamklar pilo. Lasi alangli akechokche la local committee atum aphan seme lam karbok pondet lapen akechokche adai kipi kedokok pen ajok neli ahin pen alangliphan aphrang kedamtang hithi angbong sitame warning pilo. Lasi laso angbong pen lamklar chipitu pu sitame alangli ahin pen lamklar chipipedetlo. Laso apotsi pini nelitum rat aphan lamklar kipi kangtung lalo. Lapen isi apoint abangke alangli rat akehang ijo alamthe ta rat along sitame nelitum hoi pen sitame a support kedodun nangkok mate pini lam kepaklang dak nangkok abangke alangli non abangke Nilip pen dak mate Tarapung ahavar pen alangli Duarbagori along dokoklo. Laso kedo pen alangli klembom sitame kedamtang an abangke nelitum approve longle lapen alangphan thang adai pimo ave masi nelitum pu pekeng bomlo. Laso pen ajok non abangke alangli ID pen danglok, document pen danglok, kadokave along sitame alangli Duarbagori along si kadokave chiklem-et pen alangli Duarbagori amonit pinak apotsi rat atum abang dak nelitum local amonit nangji pu akehangjo along apotsi nelitum tame laso aputhak si pini press meet ingnilo. Lasi ahoklo, rat atum akaningje along sitame la kadokave kechokche along sitame nelitum lang tarlipdunlo, lapen nelitum munthi dunsi nelitum pini laso amei along nelitum station choni penang atum pen chingki chethanlo. Lasi non abangke nelitum hoi pen klardak alam kepi kangtung lalo, neli ahin pen kaningje kangtung ke. Lasi alangli kadokave apoint aputhak nelitum karju lapen alangliphan warning kepi angbong sitame alangli lamklar kechipipedet pen ajok alangliphan sitame adai do asonsi nelitum tinpon nangkoklo, lapen alangphan akoi pipon nangkoklo. Laso akoi kipi along pen abangke nelitum abangke pini kacherai pon abangke lalo. Alangliphan abangke kepesang kokji lapen akaprek si kelar lar plot nangji pusonsi nelitum ahin pen klardak alam keklarlo. Lasi non abangke AP sop abangke la nelitum kangvai thuji a-candidate pini netik angbong abangke akaprek along sitame, akaprek abang sitame, akabadu along sitame, akaprek alam abang nangklangkledetji aphan. Lasi akimi kangvaiji aphan si nelitum ahin pen cherai ponlo. Lasi nelitum ahin pen pini klardak rat aphan pachini abangke, ram pen abangke, la AP sop along abangke peklem longlelo. Athe alangli mo pen nelitum ahin pen klardak alam lalo. Sonthom a-point pensi alangliphan pisun ponlo. Lasi angsong along kedo MEC sir pen danglok, la kadokave akethe keding atum sitame laso along, nanglitum sitame munthi pen nelitum along, Tarapung akeduk kesung rat atum akepho along kemesenji aphan nangkacherapdunji aphansi neli ahin pen choningrilo. Athe dak rat atum keningje akoi kipi along pen non abangke ahok asonsi plangdetlo. Athe alangli kadokave adai alam monit atum hangjo along sitame thangnat kachethak kavedet lapen lamklar kachepi kavedet pen ajok nelitum abang sitame non abangke rat along abe kedun asonsi dun nangkoklo. Laso apotsi nelitum hoi pen alangphan kepasun kangtung lapen alangliphan kelang selet lapu kali. Bonsita alangli akeklem kechokche rat atum nelitum along a-report pen nelitum kelangdun tarlip pen, so report kelong ateng pensi pini nelitum press meet ingni nangkoklo. Lasi ahoklo, alangli sonthom a-point kechokche pensi pini alangliphan kepesangji mate kelar phitji aphansi nelitum cherai ponlo. Athe sonthom a-point ke mo pen nelitum chethan ponlo. Isi ke alangli sang kachojor alam ke aputhaklo, lapen ison a-point abangke alangli dak Tarapung ahavar along pen mate Nilip angkang along pen, Nilip a-constituency along pen alangli dak thangnat a-document sitame dak avedetlo, alangli Duarbagori amonit asonsi cheplangdetlo. Lapen ison abangke so sang alam ke along pen nelitum local committee aphan BJP aphan nongno kipi lake neli ahin pen kroikre apotsi alangliphan abangke laso nongno abangke pipedet nangji. Apotsi alangli laso nongno kipi along sitame neli ahin pen lamklar chipitu pu alangliphan karju mate alam hoi kipi along sitame alangli lamklar kechipipedet aputhak apotsi lason thom point penlo. Athe alangli keklem kedam la kadokave kechokche dolo sitame nelitum ingsai dunlo lapen milai dunlo, sitame lason thom a-point along pen alangli kechokche aphuthaksi pini nelitum so press meet along pen klardak alam pen rat achatai along nelitum kaningje mate kethan nangkok alam theke lahenlo. Klar kachipiji apor ta nelitum pilo. Lapen kadokave arat hangjo along sitame nelitum chingki chethan bomlo, tame alangli ahin pen thangnat alam avedet apotsi alangli aphan seme pini apor abang nelitum amei along pen pisu nangkoklo. Lapen alangli seme kedamtang apor nelitum athengno seme lam alangli hoi pen kaningje alam seme nelitum along dokok apotsi alangliphan pesuntuk seme nelitum aphan alangli seme adai nangpi umui kosonsi nelitum jongpon ingtung. Athe kedamtang apor alangli pulo, nelitum aphan si kadokave arpu nangpilo. Athe neli ke klemklelo. Lasi nanglitum akaprek aphan ingvai noi pu alam sitame do. Laso pen ajok nelitum seme alangliphan si peklem toibomlo, sitame pini an abangke rat aphan along, rat atum ahin pen kechokche a-report nelitum along aphan nanglerok apotsi pini lason ahut abangke alangliphan seme pisunpon nangkok. Ta neli nanglitum aphan arjulang, mane laso kedamtang laso non kelongbom asang along, mane kebertang a-receipt pipedet titi lapen sang tame lin phok along ne adim lin phli lin thom pichot ti pu la ko-an ahoklo nangli pen thanji ma? Lake ahoklo nangli karju alam, lasi laso receipt abangke nelitum aphan LAMPS a-secretary ahoi pen, mate angsong alam pen ateng, kachini ateng pute, klardak alam nelitum aphan nangkethan ateng pute, alangli receipt pivek nangji. Sitame dak Tarapung along abangke kedamtang an asang aron seme badu an tame receipt abang pipe. Alangli dak paberpo, a-receipt chepon-et, lasi badu an tame receipt pipe, lasi laso aputhak abangke alangli ahok, lake dak abangke nelitum badu tame receipt longle, lasi non kevangji apor abangke badu abang puleme klem sita la abangke nelitum ahin pen tame thot pini se pen tame klardak alamlo. Lasi angsong pen aron ateng kipi nangji, lapen keklem nangji an abangke neli hoi pen, mate rong asar hoi, lapen local committee dak Upper Tarapung president hoi pen abangke, la kechokche along an abangke, neli ahin pen abangke, alangli badu le klem seme, akemeji aphan, lapen rat aphan, keklem pameji aphan, aron ateng pen keklemji aphansi ungtung, lapen alangli kedamtang an abangke ahok nangli karju alam, la receipt abangke bangphutin tame longle. Lapen non nanglitum keklem, non kepaklem ponji a-candidate nanglitum kachingvai pon thumi do ma? Pini abangke, laso aputhak abangke, nelitum abangke, la kevang, laso non kevangji kepaklemji akimi a-candidate abangke, pini amat ke nelitum jongpon phit thekthelang. Sitame non abangke nelitum akaprek abangke pupu tame nelitum a-candidate abangke nangkokpo. Lasi neli ahin pen kachiningri ke lalo, rat aphan kachechak un, lapen rat aphan mesen pen klem thek abangphu. Lake non rat pen chingvai nangji, lapen keklem abangphu sitame methang aning ahang pen rat aphan akachematha abangphu asonsi klem nangji. Athe methang ale aphan chot abangke ali ta nangji, kosonsi neli ahin pen pu ingtung. Athe non kedamtang ason rat atum akeduk kesung chingjinso meme. Athe Tarapung arlok dak Tarapung pen Dolamara an kedam po dampo damnak. Lin pho vet asang pen arnisi chepamam pen long amde pute, ko-an akeduk, athe kedam kevang keduk arve ar-e, kadokave do. Laso apotsi lahai akesung pen abangke paphu vida nangji badu le klem seta. Lasi non alangliphan kepasun nangkok sitame, laso haihui a-cause pen jok alangli ta sun nanglo. Lasi alangliphan kipu thekchot labang kali ta nangji. Aphi kevangji an sitame, akimi aphansi klem nangji. Longhu pen Semsing Engleng report, The Leading Site News.